Шайгара даржаш хенал хьалха охьадахка тарло Дагестан, Кхарачой-Чергазийчоьнан, Къилбаседа ХӀирийчоьнан куьйгалхоша. Москварчу Минченко консалтинг холдинго кечбина и хаам. Дагестан куьйгалхочо Васильев Владимира шегара даржаш дита тарлуш хиларх лаьцна хаам бира хьалхо РБК-но. Путин администрацерчу хьостана тӀе а тевжаш, яздора агенталло, цуьнга претензеш яц, амма цо даржаш дита мега могушаллица доьзна аьлла. 71 шо ду Васильев. Президента Путин Владимира кхо шо хьалха хӀоттийра иза Дагестан коьрте. Дийцарехь, иза хийца мега Ставрополь-мехкан цӀарах Оьрсийчоьнан Федерацин кхеташонехь волчу 55 шо кхаьчначу инарлас Меликов Сергейс. Къилбаседа ХӀирийчохь а, Кхарачой-Чергазийчохь а парламенташ мехкийн куьйгалхой хоржур бу тӀедогӀучу шарахь. Амма и барам тӀекхачале хийца мега церан куьйгалхой Темрезов Рашид а, Битаров Вячеслав а. Цаьрга дуккха а претензеш ю лакхарчу Ӏедалан, боху Минченко консалтинго. Бакъоларъярхоша чӀагӀдарехь, гучудевлла 26 шо долу Нохчийчуьра оппозиционер, Ӏадат Telegram-каналан модератор Тепсуркаев Салман Нохчийчуьрчу полицино вадийна хиларх долу керла тоьшаллаш. Комитетан хаамца, жима стаг вадо баьхкина нах хилла Нохчийчоьнан номерш йолчу шина машенца. Царех цхьана машенан да ву полицин белхахо. Цул сов, Тепсуркаев вадавале хьалха, иза чохь вехачу хьешан цӀийне телефон тоьхна а хилла Соьлжа-ГӀалахь жима стаг вехачу, куьпанна тӀевиллинчу полисхочо. И информаци комитето дӀаелла талламчашка, амма жоп ца делла цкъачунна. Байначу беттан юьххьехь вадийра Тепсуркаев. Журналисташа дийцарехь, юьхьанца иза латтийна ницкъахой Соьлжа-ГӀаларчу Терек тобанан базанехь. Иза вадийначу муьрехь цо ша-шена таӀзар деш, верзана шишана тӀе хууш видео яьржира интернетехула. Оьрсийчуьрчу бакъоларъярхоша Тепсуркаев схьакарор дийхира Ӏедале, дина арз Европерчу адамийн бакъонийн кхеле. Тахана а хууш дац жимачу стагах хилларг. Коронавирусна дуьхьал арахецна вакцина шайна тохийта кийча бац Оьрсийчоьнан бахархойх 73%. Ткъа 63% нах реза бу и мехий шайна деттийта. 4% бахархоша шаьш ун лайна девлла мехий детта хьашт дац аьлла. Иштта ду Цхьааллин партин цӀарах бинчу онлайн-хаттаман жамӀаш. 20 000 стага дакъалаьцна хаттамехь.